Helo, fy enw i yw Geraint Foster a dwi'n darlithydd mewn gwyddor chwaraeon ac ymarfer corff ym Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant. Rwy'n falch iawn o allu rannu gyda chi heddiw adnodd newydd rydyn ni wedi greu i gefnogi myfyrwyr chwaraeon, iechyd ac addysg gorfforol i berfformio profion Ffitrwydd. Ariannwyd yr adnodd hwn gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a'i greu gan Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant a Chanolfan Penniath. Nawr, cyn gweithio gyda chleientiaid mewn swyddogaeth iechyd a ffitrwydd, mae'n bwysig iawn gallu asesu iechyd a ffitrwydd y cleient mwyn penderfynu a yw'n briodol iddynt ymarfer heb weld ei meddyg yn gyntaf, ac mwyn gosod a monitro nodau ar ei gyfer. Wrth gynnal asesiadau ffitrwydd, mae'n pwysig iawn ei bod yn cael eu cynnal yn gywir, neu bydd y canlyniadau'n anghywir. Mae'r adnoddau hyn yn cynnwys fideos a chyfarwyddiadau ysgrifenedig yn egluro ac yn dangos siwt i gynnal y profion a siwt i dehongli'r canlyniadau. Mae'r adnoddau wedi ei leoli ar wefan fel y gellir gweld ar y sgrin. Mae 10 fideo yn egluro wahanol protocolau ac mae protocolau ar gael yn ysgrifenedig o dan y fideo. Felly, dyma'r wefan a welwn ni'r 10 prawf sydd ar gael ac os dangosai chi prawf mesur pwysau gwaed fel enghraifft, a welwch chi mae'r protocol yn ysgrifenedig os oes angen, ac hefyd wedyn os na dangos chi y fideo. Mesur protocol 1. Dylai'r cleient gael eistedd yn dawel am o leiaf 5 munud mewn cadair sy'n cynnal ei gefn, gyda'i draed ar y llawr a'i freichiau'n cael eu cynnal ar lefel y galon. Dylai'r cleifion ddim ysmygu sigarets na chymryd caffîn am o leiaf 30 munud cyn y mesuriad. 2. Lapiwch y gyffen yn gadarn am ran uchaf y fraich. Ar lefel y galon, gosodwch y gyffen i gyd fynd ar rhydweli freichiol. 3. Rhaid defnyddio cyffen o'r maint addas i sicrhau mesuriad cywir. Dylai'r bledren o fewn y gyffen amgylchynu o leia 80% o'r fraich uchaf. Mae ar lawer oedolion angen cyffen fawr. 4. Gosodwch ddarn brest y stethosgop islawr pant o dan y penelin, dros y rhydweli freichiol. 5. Ar ôl sicrhau bod y falf ryddhau aer ar y bwlb wedi chau, chwythwch y gyffen yn gyflym i bwysedd o 20 mm. Felly, dyna enghraifft o'r adnodd, a fel welwch chi, mae 10 fideo ar gael yn dangos y wahanol profion am iechyd a ffitrwydd rydyn ni'n defnyddio mewn gwyddor chwaraeon a iechyd. Rydyn ni'n gobeithio bydd yr adnodd hwn yn defnyddiol i fyfyrwyr ar draws ystod eang o gyrsiau sy'n gysylltiedig â chwaraeon, iechyd, ymarfer corff ac addysg corfforol, ar lefel gradd ac hefyd efallai mewn ysgolion a cholegau. Yn ystod y cyfnod cyffredol hwn o ddysgu ar-lein a dysgu cyfunol, y gobaith yw y bydd yn arbennig o defnyddiol wrth ganiatáu fyfyrwyr cael rhyw fath o brofiad ymarferol o profi ffitrwydd. Gobeithiwn y bydd hyn o ddefnydd ac y bydd yn cefnogi cyflwynio cyrsau chwaraeon ac addysg gorfforol trwy gyfrwng y Cymraeg mewn addysg uwch yng Nghymru am flynyddoedd i ddod. Diolch yn fawr iawn.